¿Por qué no hay elefantes? ¡Ataquen! No me mires a mí, él me mandó. Vengan aquí. ¡Atropéllalos! Tírale agua. ¿Cómo? ¡No me quema! Y ahora vuela. Pero jefe, yo no soy Dumbo. ¡Ay, me estafaron! ¡Atropellación! ¡Oh no! ¡Alto! ¡Hola, zombie! ¿Qué? ¿Qué estás haciendo? ¡Oh, miren, es un oso! Espera, ¿acaso eso es una rata? ¡Una rata no, soy un... Así es una rata fea. ¡Una rata fea! ¡Hay que destruirla!